Casper, ik ben er. Huh? Come on, this girl. A no de ini no wan fu den tu kamra. Huh? Go luku efu a no de a dorosei yere. Casper! Luku dya efu yere. Go luku a bakasei. Forseri sma yere. San? Luku wan sani dya, yongu. Casper. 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 Kijk hoe laat het is. Dan yu don dya e sribi. Mama 12 yuru. Luku fa a son e schijn ini yu fesi. Boi, sabi san, na 12 yuru kba. Oh, bro, yu doro. Dit kan niet, man. Het kan niet. Ik ben al 8 maanden zwanger. Un no bai baby krosi ete. In plaats fu yu opo go meki muiti. Huh? No man, hou op. Tasha, a no taki mi no e meki muiti. Mi e meki muiti, ma yu srefi e si taki wroko no de. Luku, lasi dei mi go suku wan wroko na Sneisi. A man pai mi 30 kolu, mi no man du a wroko dati. Zie je toch? Yu no man du a wroko dati. Daarom hebben we ook geen geld. We hebben niets in dat huis. Vrouw, no bruya. A o seti. No bruya, no naki yu ede. Mi no mus bruya. Un no abi moni. Mi no bai baby krosi ete, mi verzekering e verval wan fu den dei. Teki yu presi leki man. Opo du wan sani. Boi, vrouw, mi taigi yu kba, no bruya. Mi o du wan sani. Mi o suku wan wroko. Mi hoop en. Als je dat zegt. Is goed, dan ben ik binnen. Boi, abi feni wan moni, yon. Yu o feni a moni, yon. Kondre dya tofu yere. Wroko, yon. Mi e kon, mi o go even. Casper, pe yu e go? Boi, vrouw, mi e kon. Er is niets in dat huis om te eten, hoor. Ik heb wel rijst op vuur gezet, maar geen toespijs. Boi. Ai, yere, vrouw. Kon dya, a laatste 20 gulden nomo mi abi. Oké. Maar waar ga je dan? No span, ik kom. Ik kom, hè. Hi, boy. Casper. Ei, mi man, a dagu san un poti dape, un puru en dape yere. A so weri weri sma ede te mi e psa dya. Nownow mi no de nanga dagu dagu sani, nownow mi ede weri. No, yu no abi fu span nanga dagu, a dagu e du en wroko, libi a dagu rustig. Te yu e kon toch, yu mus sabi tak' yu mus waka voorzichtig psa drape. Yu mus sorgu tak' yu no weri a dagu ede. San na a probleem eigenlijk? Ayo, a wan sawtu mi kon suku na yu nownow, ma wan moni fanowdu mi, daarom mi ede weri so toch. Moni. Te yu luku mi, te yu kba, yu e si leki tak' kande winsi wan kopro sensi de na mi skin. Ne fu mi no wani taigi yu yere. Ya, di de wan dede ini a kondre disi, boi. Yu no man kon mi fu kon sidon ini srefi, yongu. Ne fu, efu yu wani sidon, sidon. Ma mi probleem tu yere. Nownow na hikes mi e kapu. Ah, yu mi e taigi. Na hikes e kapu. Ei, gi wan hikes kon meki wan moni no, want mi ede weri nownow, boi. True. Mi vrouwtje srefi de nanga bere, mi man. Oh? Ya man. Dus mi ede weri, na vrouwtje mus seti omen sani ete, yu sabi fa toch. Plus a sma o bevallen, na omen sani, un mus bai baby sani bij. Dus a sma e weri weri mi ede, mi man. Dus nownow mi ede weri. A mamanten dya srefi mi no nyan. Yu na wan sneetje, yongu. Mi na sneetje, efu a kowru watra yu wani. Dati de hila hila, ma mi na sneetje. Dan no yu o kiri mi toch, mi man. Fa so? Mi e taki brede tori, yu e taki kowru watra tori. A bon, libi en, te mi dede yu sa beri mi. Libi en, libi en. Yu no wani a watra fu yu libi en. Ma anyway, un Maxi man. Suma taigi yu tak' den e gi frow bere na nog 15 yari, boi? Mi man, yu no abi a sneetje fu gi mi kba, dan kon libi en. A yu e bepaal on taki frow e de nanga bere. Yu man sabi dati. A no mi man, yu mus de koni toch. Mi mus de koni. Mi man, dan kon libi a tori, want dan yu o span mi ede moro. Kon kiri a tori, kon kiri a tori. Dan kon kiri a tori, mi na mi hikes mi e kapu. Te yu kba, yu sa go yere. A bun yere, mi si taki a moni san mi kon suku na yu, mi no feni en. Wan fa, yu no wani mi seri a susu gi yu. Sortu pata? Luku a blon san kon nanga yu dya, a blon, mi e si. Kande mi ben kaba en yere, dati na efu mi ben abi moni. Ma omeni? Boi, gi wan tu barki yere. Na petje mi ben bai en tan, yu sabi tak' petje no e seri, ne kon na origineel. Boi, a susu diri man, tu barki. Kon mi yepi yu seri en, desnoods dan yu gi mi wan sani, ma yu no man feni tu barki fu en. A diri. Boi, efu tu barki diri dan yu gi wan 1,50 yere. Moro lagi mi no wani. Luku, kon un go seri en samen, dan yu gi mi wan sani. Dan efu un seri a susu 1,50, dan omeni mi mus gi? Boi, mi ede weri yere, a kondre kon tranga, mi man. Dadelijk a oso mi o go broko gewoon, dan mi go, dan mi feni wan bigi moni, dan mi go sidon fu mi rustig. Yu sabi fa toch. A dati mi e bedoel. Yu no man wroko kon gudu ini a kondre disi, mi man. Kon mi taigi yu san mi e denki eigenlijk yere. San yu e denki? Mi denki a tori disi langa, mi man. Un mus opo wan kerki. Wan kerki? Ya toch. A drape a moni e meki, mi man. Denki efu ala sonde toch, ala sma e poti wan offer. Plus den man wan tra moni e poti ala een van de maand ini envelop. Fa den kari a moni? Tiende. Oké, zuiver. Dan luku. Ala den moni dati na un den e kon. Dan yu denki no, a sani na gudu gwe. Boi, yu taki wan tori, yongu. A no fosi yu e kon. A no fosi yu e kon. Vooral efu yu sabi taki a tongo taal baka. Boi, yu e denki go fara, yongu. A no zomaar yu ben sidon dya e kapu yu ijs, yongu. Na mi dya. Lala. A no zomaar den man e kari mi Lala, mi man. Mi e denki go bun fara. Wi o meki moni, boi. Wi o gudu gwe. Dati mi e bedoel. Ma no fergiti taki yu frow de nanga bere. A yere. Kon go seri a susu, kon go seri a susu. Angri e kiri mi, boi, mi no o meki en. Fa so? Mi no o meki en, boi, mi no o meki en. Angri e kiri mi. Dan san yu wani taki mi mus du? A man e si yu e du leki a yu wan angri e kiri. Mi srefi no nyan tide, man. Kon gwe, man, kon gwe. San yu o du, yu o tan dya? Taki mi wani tan dya, man. Angri e kiri mi, boi. Mi man, san yu denki, kon gwe, wi o suku wan nyan fu e sei dya. Kon gwe, kon gwe. Ala pe wi o suku a nyan. Kon gwe, kon gwe, man. Angri e kiri bigi bigi man so dan yu e. Ai. Morgen, morgen. Goedemorgen. San yu abi srefi? No, den mi abi snacks. Snacks nanga nyan. Oh. Ai. Snacks na verbolgen worst, bakabana, barbecue, saté, verken. Ma sortu nyan san yu abi? Mi abi nasi nanga bami. A pikin wan na 10 seri, a normaal na 15, bigi wan na 20. Oké, gi wan bami groot. Yu wani ala sani na en tapu, toch? Ya, ya, ala sani. Oké, ai, mi o seti en gi yu. Oké. San yu e du, man? Boi, yu denki a pikin so angri e kiri mi. Ma yu no abi fu nyan man grasi toch. Na bowtu mi wani nyan. Ma, Nico, fa yu e bestel bami groot dya? Yu abi moni? Ei man, luku no. A nyan yu wani nyan toch. De rustig. Yere? Ai, alsjeblieft. 20 seri. Kon en 20. Ai. Ma luku. Gi mi ete wan pikin portie. Want disi no sari man a man fu mi dya toch dati. Wan fu 10 of 15? Wan 15, wan 15. Wan 15, no? San a mus de? Nasi of bami? Bami, bami. Bami. Oké. Ei, san ape den man disi de, yon? Den man go nanga yu, yon, den man no pai, yon. San? Den wan san bari na disi, Gado blesi den. Den wan san du ogri na disi, Gado fergeef den. San yu e du, yon? Ma yu no mus gridi so, yon. No, no, dya toch. Keffer. Mi kan na 20 kaw kliri. Kon gwe, kon gwe. Ma Nefo, wakti, wakti. Sani? Kon taki, kon taki. Di wi o seri a susu, omeni mi o nyan? Fa, wan flexi tyari wan. Omeni? Wan flexi tyari wan. No man, Casper, yon. Mi bigi bigi man, plus efu mi o kon puru man oso, dan mi o kon yepi seri wan pata fu tyari wan ese. No man, mi man, a grapi e meki, yon. Efu mi gi yu san wan tyari wan, mi no o meki en. Yu sabi mi problem, mi man. 25 SRD, mi man. Gi mi bigi bigi man. No man, Casper. A grapi e meki, efu a grapi e meki, lafu ere. A bun, dan efu yu feni tak' tyari wan swaki, dan a bun, dan kori wanten, 30. Moro furu mi no man gi. No man, na 50-50, brada. Na mi nanga yu wan de ini a sani, na mi nanga yu ala tu man de ini toch. Yu abi a susu, mi abi a krakti. Yu sabi toch? Dus mi e yepi seri yu sani, ma na mi e yepi seri, dus dan 50-50. No lei, na mi sani, dan mi kan gi yu omeni mi wani toch, dati o gi klagen fu a 30, mi man. Ma dan efu na mi seri en, dan fa waka nanga mi koni? Mi man, koli pasa, koli pasa. Want a susu no seri ete, koli pasa, koli pasa. A susu no seri ete, dan yu e meki bari. Koli pasa. Ma wakti, wakti, wan sani mi wani ferstan ete. Kon sidon, dan u taki. Ya, dan kon sidon. Ai, a kerki tori san yu ben gi mi. Ai. A tori o wroko, mi man, wi o meki moni, ya man. Wi o meki moni, ya man, na daarom mi taigi yu toch, tak' wi o meki moni. Boi, ma mi denki a tori, boi. No si leki a oplichting tumsi, ya. Oplichten? Fa yu e bedoel? Mi man, kon mi taigi yu, yu si omen fu den pikinman san e lon opo kerki dya toch. Na a sem sani dati nomo den man e du. A sani na wan systeem, yu mus suku fu kisi den sma fu kan feni a moni. Dus mi no feni neks oplichten dape yere. Boi, ma dan fu opo kerki boi, na wan bunbun moni wi abi fanowdu boi. Pe wi o feni a moni dati? No bruya nanga a pisi dati boi. Kon un bigin go seri a pata. Kon un bigin go meki a moni disi. A bun, dan kon un go seri a su. Ma wakti, wakti. Yu taki un go seri a su, ma su dati futu ete. Fa un o go seri en? Boi, dan wan sei mi o pori gi yu yere. Dan dati yu mus du yere man. Oké. Dan kon un gwe no. The Bible says, "What does it profit a man to gain the world and then lose his soul? What would it profit to have all of that your desire, but still lose your soul in the end to hellfire?" I said, "Money, money, money, money. Oh, yeah. Money are the root of all evil. Money you make money, you better kill other people. Money, all the master is the money. Oh, oh, oh. Me I say money are the root of all evil. Money you make money, you better kill other people. Yeah, see, money of them wanna make it fast. Don't wanna work hard, but still always wanna look sharp. Them want to drive around in the most expensive car. Wanna live like a king, wanna be like a king. Tanga te, tanga te, Tony, man. Popsi lai. Ai, baba. Ya so. Ai go to. Ya, man. Ai, kusa. Ai, dan wroko dya, yong. Ai. So go seti. Omeni dati se yo? Tu bar, tu bar kilo nomo so. Oh, ya, ya. Oké, kilo wan, koma. A wan 41. Oh. Omeni, één banku. Één banku. Tu bar, tu bar. Ma e kala kadi meni. Oluku. Bena ko ko agi. Masa do so do ol pata. Oh, ma luku man, den bisi do so ol pata o pase. Bena 20 kolu na osa da ol pata. Ya, mami ma. No man, no man. Mami ma, kubota, opa mi ma ya. Bla, so wan fres wroko mi man. Ko mi pata ambo no mi ma. Wroko fres tumsi mi man. Mi ma, ma luku ira. Oi, ma bisi do to sele wo mi. Wo mi a gel moni no. Ai, abo ori. Ya to wo mi te mi ma. Ma pe fete ko yo mi ma. Wroko fres tumsi. So 20 na banku a man. Money, all the master is the money. Oh, oh, oh. Me I say money are the root of all evil. Money you make money, you can kill other people. Yeah, see, money of them wanna make it fast. Don't wanna work hard, but still always wanna look sharp. Them want to drive around in the most expensive car. Wanna live like a king, wanna be living life large. But so them plotting, well, to steal and to rob and even killing. Oh, see them not think about them soul. But all them want are the riches and the gold. But no, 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 oh, no, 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 mi nah go sell my soul. Mi nah go do with me, say no, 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 no. Mi body, mi mind, mi spirit, all what Jesus Christ I own. Mi nah go sell it for the riches nor the gold. No, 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 no. Oh, no, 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 mi nah go sell my soul. Mi nah go do what mi say, no, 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 no. Mi body, mi mind, mi spirit, all what Jesus Christ I own. Mi nah go sell it for the gold. You see, mi nah go run after them earthly things. All of the glitter and the glamour and them pearly things. No, no. Mi nah go make it such a material thing. 'Cause when Jesus Christ a bless me, everything is good to him. See, mi nah go run after the money. Oh, no. Mi nah go run after the cars. Mi nah go run after the riches. Instead, mi want mi Jesus, mi want him part. That's why mi a say, oh, no, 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 mi nah go sell my soul. Mi nah go do with me, say, no, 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 no. Mi body, mi mind, mi spirit, oh, what Jesus Christ I own. Mi nah go sell it for no riches. No, no, no. Oh, no, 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 mi nah go sell my soul. Mi nah go do with me, say, no, no, no. Mi body, mi mind, mi spirit, oh, what Jesus Christ I own. Mi nah go sell it for no riches. No, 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 see. Kon gi wan toli fu wan boi den be kai Chucky. Ei, paka. Ai, dati sa. Fa nanga yu? So wroko. O, Adidas ya. Boi, ya, moi wroko man, weri kba mi, sa. A tra sei, ma a sei ya moro foko, e mi ben suku. So furu. No man, no man, hori wroko yere. Ai, hori wroko man, furu man. Disi yu e seti wan sani gi mi man, wroko weri kba tu, barki furu mi man. Boi, mi no e bai tu ede a sere man, no bun yere. Mi o bari wan tra leisi, wan tra bun sani de yere mi man. Mi o bari yere mi man. Ala san psa. San yu denki sa, bigin weri a susu fu yu yere, want na so se mi e waka teki nanga susu fu yu a foto tide man. No wan presi un no man seri a susu dya. Fa yu e lasi howpu so snel mi man? Efu un no man seri a susu 1,50, dan na liever un e seri en barki toch. Ma wan moni fanowdu mi man. Boi, mi no de na a sani fu yu dati nownow yere mi man. Nownow na tra hikes mi e kapu. Kapu yusrefi fu yu tyari yere luku. Wan verlep susu yu e tyari kon gi mi fu mi seri. Fa un o feni moni nanga susu dya mi man? A liever yu weri a sani disi kon san yu tingi tingi gi mi dya yere. Boi yere, mi o luku fa mi o du. Sabi taki mi abi a moni fanowdu toch. Boi! Nifo, luku wan moi meid, Nifo. Pe? Luku a sma dape, boi. Yu e taki moi meid. Moni drape. E, bedoel mi. Luku a sma neki no ini en jaketi. Nifo, go. Pe? Kon luku a opsi, kon luku. Wakti no. Kon, e kan wroko no. Boi, yu tranga yere. Lala dya, mi na lala. No, yu a no lala. Yu na patron lala. No, moi tori. Ma dan san wi o du nanga en? A moni dya no, a seri wi o go seri en bun snel. Ofa ai, tyele gwe. Kon gwe. Baka mun go na sande, baka sande, sande. Ala san we bai yere, baka. Isa. Baka. Pulu koro kon moro unu blaka. Safa mo den tek boto. Kola, kola. Ya man, blaka boi, man, mi e taigi yu. Kon seti en puru snel, want a spoedprijs un de. Ai, blaka boi. Kon seti puru snel, no, want yu boi kan a spoedprijs un de. Ma san na prijs? Ya man, yu ben seti en. No, san yu denki, wi o gi a man wan sani ete, wi o gi tu barki, mi o gi a man tu barki. Oro kon dya, man, no, lasi. Yu fesi fu taki swaki, mi man, na barki grani dya. Ah, wi o seti en, wi o seti en. Wi o seti en. Un no fu e gi tu, na tu barki, na barki grani dya. Barki grani, ma yu kan. No, wi kan oro kon tu wan mini, wan bai puspusu a saka tu. A no fu wan fasi. No, no, no. Saka, yu saka model den kwa tu. Wan bai puspusu a saka. Seti en, seti en, seti en. No, a no doro barki. Den pii no, mi man, check luku no. No, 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 a no doro. A no doro. Ma den wan moi sani tu, man. Ya, den wan sani, den wan sani. Kan seti en wel. Ma a no doro barki. Oké. Ah, wi o seti en so. Oké, seti en. Ai. Mi man, gwe sneller, mi man, seti. Ah, no, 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 wi o seti puru snel. Dati man. Ai. Dati man, wi o respond. No, teri a moni dya. Ma yu kan gi man euro tu toch, mi man. Euro, yu wani, ya, euro fanowdu. No span, no span. San yu denki, yu mu gi euro no, bro? No, no, bro, ya, want mi o abi fu wissel en baka, gi mi SRD. SRD? Denki yu wani go koti skin nanga euro tu. Ma moni fanowdu, drai drai nanga euro zomaar. Tamara yere a koers kon tu kolu. Ai. Kanti. Spoedprijs un de, mi man, di mi e teri tu. Seti? Fu dyaso, mi man. Wan sani, skutu kon, yu no sabi mi ya. No, bro, ya. Seti. Seti. Bakasei. Bakasei. A bun. Ai, pati. Ai, Ova. Rustig. Pe yu ben de? Boi. Pe Lala de? A man no de, a go luku a sal pe wi o yuru fu na kerki, san psa? Boi, dape a moni dasi de? A de inisei. Ma dan san psa, fa yu e aksi vraag so? No, san yu denki? Boi. Boi. San yu denki? Nefo, taki no. Tiki bada e taki yere, mi e arki. Boi, pati. Mi no denki no man du a sani disi moro yere. Du san? Ai, boi, pati. A wroko san un go poti esde, boi. A no klin yere, a no klin. Esde di mi sten a man, a man e taki nanga mi. Èn a man taki bepaalde sani pe mi srefi kon si taki a man abi leti. Echt, a no klin. A no klin. Yu e teki kik, Nefo. Efu yu go dringi sopi, go didon yere. Mi sidon dya e kapu mi high tea, tamara un mus go teki a kambiyo ete. Èn mi no wani yere lawlaw taki, ferstan? No, pati, a no kik mi e teki. Plus mi no hei, na ernstig mi de. Ernstig? Nefo, yu no kan taigi mi a sani dati. Tamara un mus go teki a kambiyo. Tra tamara. Den moni wagi san yu go pai a tapusei, dan yu o kon taigi mi tide tak' yu no de moro, esde un meki wan pikin moni. Nefo, kon un de even serieus yere. Pati, denki bun. Kon un de eerlijk. Efu na yu ben de a pastor, un ben kon broko yu kerki teki a moni. Fa yu bo firi? Ei Casper, a no pastor abi a moni. Yu no e ferstan, no? Denki bun, pati. A na a moni na san un wani. Ma na a power san a moni e gi yu abi fanowdu. Wel, efu un no abi a moni, pe un o feni a power? Pe un o feni en? Ei, luku no, no span mi ede yere. Yere toch, mi no wani yere a taki disi moro, no span mi ede. Mi sori kba. Arki no, no. Ei Nefo, yu span mi ede kba yere. Yu ferstan toch, mi no wani yere niks, mi no wani ferstan yu. A bun yere, te yu kon un sa taki. Gi mi a sroto kon mi teki wan sani ini sei, mi o go even. Ai pati, mi doro. Ofa? Boi, mi ede span yere. San psa? San psa nanga yu? Casper span mi ede. A man span yu ede? Fa so? Pe a man de? Ei Nefo, mi ede span, mi no wani go a tori dati nownow de yere. A bun. Anyway, mi go tyeki a presi. A zaal toch, pe wi o seti a kerki. Wi o bigin pai wan yari. Ini a wan yari? Ya toch. Ini a wan yari ten, dan wi o seti un eigi kerki now. Yu ferstan toch? Wi o bai wan Bijbel gi Casper, meki a man bigin leri a Bijbel, want na a man o de leki a pastor kba. Casper. Ya toch. Ogri span tori yere. So. Pati. Bel Casper. Bel Casper. Gi san? Oi. Kon bigin teri a moni san wi o seti a kerki poti na wan sei yere. Pati! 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 Kon, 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 kon. Kon. Kon du san? San psa? Pe a moni de? Moni? Pati, a moni tasi na dya ini a kamra mi libi en gwe, ini a kasi, pe a de? Lala, luku no. No suku stress mi, a no omdat a moni meki yu mus kisi bigi ai. Pati, na dya mi libi yu nanga a moni gwe ini mi kamra, Pati, pe a moni de? Nefo, esde di kon a no yu gwe nanga a moni ini mi kamra. Ma na dya mi libi en gwe, Pati, pe a moni de, luku no. Pati, pe a moni de? Yu mus sori mi pe a moni de, kon. Lala, mi no wani taki furu. Pati, yu e kufukafu mi nownow. Lala, mi no wani ferstan neks, Nefo. Na yu kon esde nanga a moni ini yu anu. Pati, yere fa mi e taki nanga yu. Yere fa mi e taki nanga yu. Mi no wani ferstan neks, mi wani mi. Yere fa mi e taki nanga yu. Yu sabi pe a moni de? Lala, a moni. Mi gwe libi nanga a moni, Pati, mi no wani kufukafu boi. Nefo, mi taki mi wani a moni, ferstan mi? Yu ferstan mi toch? Mi no wani sori, luku no, mi o sori fa mi e de. Sa? Ai, wan taki mi ede weri no, toch. Pati, pe a moni de? Pati. Yu e law, mi ben bari. Mi bari, Lala, mi taigi yu taki yu o krei efu mi no man lafu dan yu lafu. Pati. Nefo, mi taki a moni. Yu sabi pe a moni de? Mi wani a moni. Pati, yu sabi pe a moni de? Fu mi wani de nomo de. Pati, na 6 dei sere. Mi taki wan fu mi na yere fesi. Pati, yu a no fosi wan. Pati, yu a no fosi wan. Pati, na 6 dei sere. Pati, mi o basi yu. Mi e hori kini kini, Pati, ma a bai yuru doro toch, Pati, mi o seni yu gwe. A snelheid a yari toch. Mi taigi yu, efu yu no basi seti moni oksi nanga mi, Pati, dan yu no mus seti en, mi bari. Pati, na 6 kugru dei sere, Pati. Wan fu mi na dringi, mi no wani ferstan a sani dati. Na 6 dei sere. Na san psa? A moni toch, Pati. A moni dati, Pati. Ei, Lala, du leki yu wani du toch. Du leki yu wani du toch. Pe a moni de? Pe a moni de, Nefo, pe a moni de? Ei, un saka a goni, mi sabi pe a moni de. Nefo, pe a moni de? Ei, un saka den goni. Sa? Mi no e saka no wan goni, taigi mi baa. Adi, control, saka a goni. Casper, Casper. Mi man, pe a moni de? Taki snel, mi man. Mi sabi pe a moni de, san yu psa now? Casper, ei, mi aksi yu ete wan leisi pe a moni de toch, direct mi e bosi. Pe a moni de? Mi tyari a moni go a pastor baka. Sa? Sa, sa? Dus yu tyari a moni go lever gi a man. Ofa a man e si yu, Nefo? San psa nanga yu, boi? Rustig, rustig. Boi, no, no, rustig, mi man. Teki na mi, na mi, Casper dya. Teki rustig. Libi a man, Nefo. Fa yu e bedoel mi libi a man? Casper, san yu tyari? Pe a moni de, mi man? Ei, mi tyari a moni go a pastor baka. Luku, Markus 10 vers 14 e taki: "Laat de kinderen tot mij komen en verhinder ze niet, want voor zodanigen is het koninkrijk Gods." Vers 15 e taki: "Voorwaar, ik zeg u, wie het koninkrijk Gods niet ontvangt als een kind, zal het voorzeker niet binnengaan." Oké. A fanowdu de ini a koninkrijk fu Gado. A sani san wi e du no bun, mi man. A no bun, Nefo. A sani no klin, mi man. San no klin? A no a moni na san wi wani, ma na a pori baka moni wi abi fanowdu, mi man. Mi man, san yu denki san? Bigi kan bigi lusu a dipi nownow de, boi. Yere mi, no e poti mi no wan si a mi fesi. Ma efu a no ben de bun toch, na direct mi e trowe en gi yu, man. Ai, èn luku no, yu kan lusu. Vanaf tide man no e teki en moro. Efu yu si mi a strati toch, yu kan bari mi kon na yu psa. Plus yu no kon dya moro, eh. Efu yu wani si wan sani toch, dan yu kan kon dya, ma yu kan lusu a dipi nownow de. Lusu a dipi, man, yo. Ei, mi wan. A dya den man e tan yere, mi wan. Pe dya? Ya man, dya mi si den tu man, nefo. Leti dya. Ya man, leti dape, nefo, a oso dati, a bigi wan. Pati! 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 San psa? Tide neti wi o go teki a kambion. Casper dati sell out nownow, dus nownow na mi nanga yu. Wi o gwe pikin fruku, 9 yuru te wi o lusu kmoto a oso. 10:30 wi e span a dipi. 12 yuru wi e go ini a presi. Yu ferstan? Lala, mi yere san yu taki. Ma a no wroko. Mi skin no gi mi tide. Mi no o go tapu a drum. Mi no o kori. San psa? Yu no o go tapu a deal? Mi skin no gi mi, Lala. Esde na panya. Yu no sabi pe Casper de, san Casper de in staat. Mi lobi a moni, ma mi no wani kiri problem. Efu yu wani nomo nomo taki un go, dan yu waka go, ma mi skin no gi mi èn mi no tranga esi, mi no go. Efu yu no wani go, dan mi wani go. Dan mi e sori taki tamara toch, tide neti toch, mi e kon nanga moni dya. Na mi na Lala. Na Lala dya. Pati, mi o sori taki tide neti mi e meki wan moni, boi. Tasha, mi ben denki tak' yu ben e suku a libi na a juiste fasi. Ma mi si tak' al die tijd mi ben de fout bezig. owru nownow de. Pati? San psa? San yu e du? Nefo, mi no wani de bun. Mi no wani de bun. Yu seti fromu, toch? Yu du leki yu tyari a moni gi a pastor, dan yu seti fromu kon miti u. Seti fromu? Over san yu abi en? Yu wani du leki yu no e ferstan san mi e taki? Yu seti fromu kon miti u, toch? Wel, mi no dede, mi de dya. Yu no dede, yu de dya? San yu de van plan? Mi no e ferstan yu. San mi de van plan? Yu wani du leki yu no e ferstan, Nefo? Mi o bosi yu. Yu no sabi san psa? Yu wani du leki yu no e ferstan? Nefo, yu noso no e brudu. Mi o seni yu gwe. Seni mi gwe? San na a reden? Nefo, reden? Yu ben abi wan reden fosi yu seti Tyutya seni Lala gwe? San psa? San yu wani taigi mi? Lala dede? Nefo, no du leki yu no e ferstan, yere? No du leki yu no sabi. Boi, san? Dringi. The Bible says, "What does it profit a man to gain the world and then lose his soul? What will it profit to have all of that your desire, but still lose your soul in the end to hellfire?" I said, "Money, money, money, money. Oh, oh, yeah. Money are the root of all evil. Money a make money, a dem kill other people. Money, all the matter is the money. Oh, oh, oh. Me I say money are the root of all evil. Money a make money, a dem kill other people." You see, Many of them wanna make it fast. Don't wanna work hard, but still always wanna look sharp. Dem want fi drive around in the most expensive cars. Wanna live like a king, wanna be living life large. But so dem plotting, well, to steal and to rob and even killing. Oh, see dem nuh think about dem soul. But all dem want are the riches and the gold. But no, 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 oh, no, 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 mi nah go sell my soul. Mi nah go do with me, say no, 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 no. Mi body, mi mind, mi spirit, all what Jesus Christ I own. Mi nah go sell it for the riches nor the gold. No, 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 no. Oh, no, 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 mi nah go sell my soul. Mi nah go do with me, say no, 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 no. Mi body, mi mind, mi spirit, all what Jesus Christ I own. Mi nah go sell it for the car. You see, mi nah go run after dem earthly things. All of the glitter and the glamour and dem pearly things. No, no. Mi nah go make it after material things. 'Cause when Jesus Christ a bless we, everything is within. See, mi nah go run after the money. Oh no. Mi nah go run after the car. Mi nah go run after the riches. Instead, mi want mi Jesus, mi want him bad. That's why mi a say, oh no, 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 mi nah go sell my soul. Mi nah go do with me, say no, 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 no. Mi body, mi mind, mi spirit, oh, what Jesus Christ I own. Mi nah go sell it for no riches. No, no, no. Oh no, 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 mi nah go sell my soul. Mi nah go do with me, say no, no, no. Mi body, mi mind, mi spirit, oh, what Jesus Christ I own. Mi nah go sell it for no riches, nor the gold, see. Kon gi wan toli fu wan boi den ben kai Chucky. Ekte mordoman, mi taki pikin gwaiki. Chucky booko ede te den opo na fa fu meke moni. A meke en bun fasi sondro tranga muiti. A wani bow tranga ba. Fila fu sikisi kamba. Wani wei gowtu linga na ala den dri finga. A wani bai Mara Cakes anga a nyun model fuga. Fere e koti skein gi den pikin data. Ma Chucky no ben lobi a wooko. Ala sani mus go snel, a mus waka tapu tempo. So Chucky bigin anga fufuru. A teki en easy, a bigin go anga tu bruku. Baka dati a toon baisigi. Chucky fufuru dyampi. Sama bali te den weli, Chucky no wani aliki. A laste leisi di a go, a tu go skatu piki. A tyari ten bika Chucky no de moo wi mindii. A sere sili fu grontapu sani. A sere sili fu grontapu sani. A sere sili fu grontapu sani. Oh, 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 oh. That's why mi a say, oh, no, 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 nah go sell your soul. Well, nah go do with me, say no, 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 no. Your body, your mind, your spirit, give Jesus Christ your whole. Nah go sell your soul for the riches or the gold. Oh, no, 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 nah go sell your soul. Nah go do with me, say no, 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 no. Your body, your mind, give Jesus Christ your whole. Nah go sell your soul for the riches or the gold. Hey. Paranda da dai dai dai. Zingidi ba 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 ba. Yeah, yeah. Oh. Go change your lifestyle, go change your ways. Repent, come and serve the Ancient of Days. There's no more time to waste, no time to play. No, no. King Jesus Christ is the only way. See, money, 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 money. Yeah, see, money a the root of all